Ӏубайдуллахь кӀант ву ТӀалхьа. Цо дуьйцу, Нажд бохучу меттиге, цига цхьа стаг веанера боху Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, генара дуьйна мохь бетташ. Меш ирхӀиттина, цхьа бен йоцуш, меш йолуш. Юха цо хӀун дуьйцу ца хууш. ТӀекхаьчча бен, цо хӀун дуьйцу ца хиира боху шайна. ТӀекхоччехь цо хеттара боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба динах лаьцна хаттарш дира боху цо. Шена тӀехь маса ламаз ду элира, пхиъ ду элира Делан Элчано. في الليل والنهار, дийнахь, буьйсанна ахь дан дезаш пхи ламаз ду элира. Кхин цхьа а ламаз дуй шена тӀехь элира. И пхиъ доцург-м дац элира. Ахь суннат Ӏамал яр доцург. Хьан лаахь суннат ламаз дан йиш ю хьан, суннат доцург, и пхиъ доцург-м дац. Дика ду элира. Шена тӀехь мархин бутт мел бу аьлла, цхьаъ бу элира. Кхин цхьа а марха дуй шена тӀехь элира. Суннат марха доцург-м дац элира. ТӀаккха закат хьокъехь хаттар дира. Кхин цхьа а хӀума мел еза ша и закат доцург элира. Суннат Ӏамал йоцург-м дац элира. ТӀаккха цо дуй беара. ЧӀогӀа дуй беана цо. Делах дуй ма бу аша. Парз Ӏамал ю, цул кхин са а вер вац ша элира цо. И парз Ӏамал эша йийр яц ша, дӀавахар боху иза. Ткъа Делан Элчано хӀун аьлла хаьа цунна хьокъехь? Цунна тӀаьхьа хьаьжна Делан Элчано элира боху. أفلح элира боху, декъала хир ву элира боху. إن صدق, бакълехьа аьлла. Йо, кхечу къамелехь аьлла, دخل الجنة, ялсамани чу гӀур ву аьлла, إن صدق, бакълехьа. Действительно, кхин са а ца волуш, кхин эша а ца оьшуш, и парз Ӏамал еш и дӀагӀахь, декъала хир ву иза, ялсамани чу гӀур ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари, Муслим дийцина хьадис ду.